Brawo. Jak robisz brawo? Pokaż. A jaki duży jest Konradek? Jaki duży jesteś? Pokaż, jaki duży jesteś. Taki duży, taki duży. A zrób papa? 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 A brawo umiesz? Brawo! I papa? Tak. A brawo? Brawo, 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 brawo. Zrób brawo, zrób brawo, zrób brawo. Jak robisz brawo? Pokaż, zrób brawo. Zrób brawo, szybko, szybko. Szybko zrób brawo. Brawo! Brawo!